Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal afdalu an tuqaddima al-wudu'a jami'aha ala al-ghusli wa laka an tuakhirahu kullahu aw ba'dahu. Wal afdalu utawi kang luwih utama iku an tuqaddimah yen to dhisikaken sapa sira, yen to dhisikaken sapa sira al-wudu'a ing wudu jami'ahu ya sakabehane al-wudu alal ghusli ngerehaken ing atase atus, alal ghusli ngerehaken ing atase atus walakah lan iku wenang kaduwe sira, walakah lan iku wenang kaduwe sira antu akhirahu utawi yen to ngakhiraken sapa sira ing wudu, utawi yen to ngakhiraken sapa sira ing wudu kullahu ya sakabehane wudu aw ba'dahu utawa sebagiane wudu anhu saking al-ghusli, anhu saking al-ghusli wa tanwi lan niat sapa sira bil wudu'i kelawan wudu fi surati ta'khiri ing dalem gambaran ngakhiraken, fi surati ta'khiri ing dalem gambaran ngakhiraken niat al-fardiyatah ing bangsa fardu, al-fardiyatah ing bangsa fardu. Catatane in aradtah lamun ngarepaken sapa sira, lamun ngarepaken sapa sira al-khuruja ing metu minal khilafi saking khilaf, wa illa lan lamun ora in aradta nawaitah moko niat sapa sira as-sunnatah ing sunnah. Gambarane bi antakulah kelawan yen to ngucap sapa sira, ngucap nawaitul wudu'a li ghusli li sunnatil ghusli ing lafad nawaitul wudu ila akhiri, maknane nawaitu niat sapa ingsun al wudu'a ing wudu li sunnatil ghusli krana arae sunnah atus, li sunnatil ghusli krana arae sunnah atus. Wa kadzalan kaya mengkene tanwi atau nawaitas sunnatah itu fi surati taqdimi ing dalem gambaran dhisikaken wudu, fi surati taqdimi ing dalem gambaran dhisikaken wudu. In tajarradat lamun dadi sepi, in tajarradat lamun dadi sepi apa janabatukah janabah sira, apa janabatukah janabah sira anil hadasi saking hadas cilik, anil hadasi saking hadas cilik.
wa illa lan lamun ora intajarradan fanwi moko niyato sapa sira fanwi moko niyato sapa sira niyatan ing niat mu'tabaratan kang den wilang-wilang mu'tabaratan kang den wilang-wilang fil wudu'i ing dalam wudu fil wudu'i ing dalam wudu fa idza faraghta moko ing dalam nalikane wis rampung sapa sira moko ing dalam nalikane wis rampung sapa sira minal wudu'i saking wudu ya fasubbah moko ngesokaken sapa sira fasubbah moko ngesokaken sapa sira almaa ing banyu ala ra'sikah ing atase sirah sira ala ra'sikah ing atase sirah sira wal mu'tamadu utawi kaul mu'tamad iku annal afdalah sak temene kang luweh utama ba'da faragil wudu'i ing dalam sawise rampunge wudu ba'da faragil wudu'i ing dalam sawise rampunge wudu iku antata'ahada yento niti-niti sapa sira yento niti-niti sapa sira ma'atifakah ing lempitane sira ma'atifaka ing lempitane sira summa tukhallilah nuli nyela-nyelani sapa sira summa tukhallilah nuli nyela-nyelani sapa sira raksaka ing sirah sira raksaka ing sirah sira walau kunta senajan ono sapa sira iku muhriman wong kang nglakoni ihram iku muhriman wong kang nglakoni ihram lakin birifkin tetapine iku kelawan alon-alon lakin birifkin tetapine iku kelawan alon-alon takdirannya lakin kana birifkin gitu ingkana lamun ono iku alaihi ngatasé muhriman atau roksikah ini lebih pas ke roksik ingkana lamun ono iku alaihi ngatasé roksikah opo sya'run rambut gambarane tahlil bi antudkhila kelawan yento nglebuaken sapa sira bi antudkhilah kelawan yento nglebuaken sapa sira asabi'aka ing pira-pira driji sira asabi'aka ing pira-pira driji sira al-asyrotah kang 10 al-asyrotah kang 10 fihi ing dalem roksika fatasyarraba moko nyresep biha kelawan asabi'aka fatasyarrabah moko nyresep biha kelawan asabi'aka opo usuluhu piro-piro poe sya'run atau sya'rin itu opo usuluhu piro-piro poe sya'run kama koyo keterangan kolahu kang ngucap ingma sapa Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar sapa Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar Bismillahirrahmanirrahim wal afdalu an tuqaddimal wudu'a jami'ahu 'alal ghusli cara yang paling utama dalam melaksanakan wudhu sebelum mandi yaitu kita harus mendahulukan wudhu seluruhnya artinya sampai rampung sampai selesai itu dilakukan sebelum mandi. Ini cara yang paling utama, berarti wudhu dulu sampai selesai baru setelah itu mandi.
Itu cara paling afdal. Namun walaka an tuakhirahu kullahu aw ba'dahu anhu. Boleh saja bagi kalian yang ingin mengakhirkan wudu baik seluruhnya atau hanya sebagiannya, itu diakhirkan dari mandi. Berarti mandi dulu, kemudian setelah mandi nanti wudu. Ini pilihan yang kedua. Cuman yang afdal tadi, wudu dulu sampai selesai baru mandi. Dan yang kedua ini boleh juga di situ sampean wudu dulu, nyampe separuh wudunya sampean mandi, baru sebagiannya lagi itu lanjut setelah mandi. Kenapa? Karena wudu tidak diharuskan mualah. Wudu itu tidak disyaratkan mualah, boleh ditunda-tunda. Makanya dulu sempat saya gambarkan, misalkan sekarang sampean wudu membasuh wajah sama kedua tangan, setelah itu sampean pergi ke Probolinggo untuk ke wisata misalkan. Selama perjalanan sampean tidak membatalkan wudu atau tidak melakukan hal-hal yang bisa membatalkan wudu, maka boleh nyampe di Probolinggo langsung melanjutkan anggota wudu yang belum dibasuh tadi. Itu tidak disyaratkan mualah, karena kalau mualah itu harus berkesinambungan, tidak boleh ada senggang waktu. Sekiranya anggota yang sudah dibasuh sebelumnya itu belum kering, inda mu'tadilil hawa, tapi sesuai dengan cuaca yang normal atau udara yang normal. Ini tidak, wudu itu tidak jadi syarat, sehingga walaupun dipotong dengan mandi itu tidak batal. Dan ini pilihan yang kedua, tata cara untuk melakukan wudu, baik diakhirkan seluruhnya atau hanya sebagiannya. Wa tanwi bil wudu'i fi surati ta'khir al-fardiyatah in aradta al-khuruj minal khilaf. Nanti ketika kita wudu, niati wudu itu al-fardiyah, yaitu niat fardu wudunya. Ini dalam contoh yang mengakhirkan wudu tadi, berarti mandi dulu, baru setelah mandi kita wudu. Saat itu kita niati wudunya dengan niat fardiyah, berarti fardu. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhan lillahi ta'ala, atau nawaitu raf'al hadasi fardhan lillahi ta'ala. Ini yang dikatakan al-fardiyah, menyebutkan kata al-fardu. Itu semua catatannya in aradtal khuruj minal khilaf, jika kalian ingin keluar dari khilaf. Karena memang ada khilaful ulama di sini, ada yang mengatakan wudu itu fi dimnil ghusli, bahwa ketika kita sudah mandi besar maka wudu otomatis sudah ada. Artinya hadas kecil pun juga akan hilang disebabkan mandi besar. Tapi catatannya selama mandi kita tidak melakukan hal-hal yang membatalkan wudu atau hal-hal yang bisa menyebabkan hadas kecil. Itu satu pendapat. Menurut pendapat yang satunya, keduanya itu adalah ibadah mustaqillah. Jadi mandi ya mandi, wudu ya wudu. Kalau sampean mandi berarti ya harus tetap wudu. Itu menurut pendapat yang satunya. Lah kok nanti kalian ingin keluar dari khilaf ini, perbedaan pendapat ini, boleh bagi sampean wudu itu diniyati al-fardiyah. Diniyati al-fardiyah berarti memilih pendapat yang mengatakan keduanya itu tersendiri, tidak otomatis, gitu ya. Wa illa fanwi niyatan mu'tabaratan. Wa illa nawaitas sunnatah, jika kalian tidak ingin keluar daripada khilaf, maka boleh di situ niyati wudu itu niat sunnah.
Contoh misalkan nawaitul wudu'a li sunnatil ghusli, saya niat wudu ini karena untuk melakukan kesunahan mandi. Itu boleh kalau sampean inginnya tidak keluar daripada khilaf. Itu caranya untuk masalah wudu ini. Wa kadza fi surati taqdim, begitu juga dalam gambaran mendahulukan wudu itu juga sama. Sampean itu niati wudunya dengan niat sunnah. Dan itu catatannya in tajarradat janabatuka 'anil hadas, jika junubmu atau hadas besarmu itu sepi dari hadas kecil. Misalkan begini, sampean juk toju awirid pas ngidah, toju kan mutamakin, kemudian di situ pas ngipi metu mani, ihtilam, berarti kan hadas besar, tapi wudunya kan tidak batal karena duduk begini. Pas sampean mandi raja, maka di situ untuk niatan wudunya itu sunnah. Kenapa? Karena wudunya tidak batal. Kayak gini, nah karena sehadas raja itu belum tentu hadas kecilnya itu hilang. Dan anak yang di situ mengalami hadas besar kok wudu di situ, maka wudunya berhasil, tapi hadas besarnya tidak. Makanya banyak para ulama yang mengatakan sunnah kita itu ketika belajar ilmu agama, belajar ilmu khususnya, di situ wudu dulu, atau makan itu kita sunnah wudu walaupun dalam kondisi junub. Kenapa? Karena wudu itu berhasil walaupun hadas besar belum disucikan, itu berhasil. Nah ini catatannya demikian. Apabila junubmu itu sepi dari hadas kecil, apakah ini bisa terjadi? Banyak kejadian ini, seperti yang dialami oleh sahabat saya dulu di pondok. Wiritan masjid di dalam masjid itu kan, beni luar masjid, dalam masjid manyaman wirid teliyap ngedah kejegan becah sarung, dan itu junub, beni kemi junub memang. Lah itu sampai bertanya begini teman itu, lah kok iya ya Pak, mosok dek jeruni masjid iku ono setane ta? Kan jarene ihtilam iku teko setan. Jarene ihtilam itu kan teko setan, gara-gara setan. Lah mosok dek jero masjid ono setane barang. Aku kok iso ngipi ketemu artis cewek ayu nih nemen Pak, sampai iso junub. Iku wiritan aku lho Pak. Lah kok ngono setan. Lah itu memang terjadi demikian, dan wudunya tidak batal, hanya hadas besar saja. Wa illa fanwi niyatan mu'tabaratan fil wudu, namun jika hadas besarnya atau junubnya tidak sepi dari hadas kecil, berarti betal ki ya hadas kenin, maka niyatilah wudu itu dengan menggunakan niat yang diiktibar dalam wudu. Contohnya nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhan lillahi ta'ala, itu niat kalian. Atau di situ nawaitu raf'al hadasi lillahi ta'ala, nawaitu muftakiratan ilal wudu'i lillahi ta'ala, nawaitu istibahata sholat, dan banyak di situ niat-niat wudu gitu. Namun dulu sempat saya rekomendasikan, nah karena santri mentro gembangan niat wudu, niaten nawaitu raf'al hadasi lillahi ta'ala, itu sudah cukup kan, daripada terlalu panjang. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhan lillahi ta'ala, melolo di situ abid niatannya karena terlalu panjang. Kenapa kok kiai-kiai dulu itu membuat niat begitu panjang untuk anak-anak kecil seperti kita? Kenapa? Karena alasan orang lambe lebih hati-hati lagi, dan untuk penyaman
mencakup seluruh kesunahan yang ada di sana. Sholat pun juga sama. Usolli fardud duhri arba'a raka'atin adaan mustaqbilal kiblati ma'muman lillahi ta'ala. Mun bedenang takbir lanceng itu. Allah na usolli fardud duhri itu panjang. Allahu akbar. Makanya di situ ini kefadilan ngaji sampean biar oning mana niat yang wajib harus kita baca. Dalam niat bejeng itu cukup usolli fardud duhri. Kalau sampean makmuman itu sudah cukup. Kalau bi'tiban tambah ringkas lagi usolli fardud duhri itu sudah cukup. Fardud duhri arba'a raka'atin itu sunnah, itu tidak dibaca boleh. Arba'a raka'atin adaan itu sunnah, itu adaan tidak disebut boleh. Mustaqbilal kiblah itu juga sunnah, adaan mustaqbilal kiblati makmuman atau imaman lillahi ta'ala pun itu juga sunnah. Sehingga kalau itu bagi orang yang was-was Abu Abid Allah tak nututnya benar boleh Allah sampai 10 kali Allah. Duh cek melarat tak bujeng ya, bujeng sitong ya lemah rakaat ya. Bid putus asa pas tak bujeng itu bahaya. Oleh karenanya ini keperlunya ngaji semacam ini. Ternyata ulama dulu itu inisiatifnya biar kita itu mendapatkan banyak kesunahan dalam niat sehingga sempurna lagi pada kelaban niatan wudhu. Kalau nak santri yang direkomendasikan bagi saya yaitu karena ada ulama kalau kita niatan nawaitul wudu'a li raf'il hadasi wajib kita di situ menghadirkan juz-juznya wudhu dalam benak kita, membayangkan wudhu mulai pembasuhan wajah sampai pembasuhan kaki, dan itu sulit. Yang tidak ada konsekuensi di situ yaitu nawaitu raf'al hadasi lillahi ta'ala, cukup sudah. Raf'al hadas, hadas yang dimaksud itu adalah hadas kecil, karena ada pun ulama idza utliqal hadas fal muradu bihi al hadasul asghar. Ketika hadas itu hanya hadas saja lafadznya, maka mengarah pada hadas kecil. Tanpa menyebutkan nawaitu raf'al hadasil asghari, tanpa asghar itu sudah mengarah ke hadas kecil. Sehingga lebih simpel, nawaitu raf'al hadasi lillahi ta'ala, wis cukup sudah. Itu sah wudunya, karena tidak usah ragu-ragu sampai itu sudah sah. Sekejap boleh kan nyaman gitu ya. Pun fa iza faragta minal wudu'i fasubbal ma' ala ra'sika wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.